Nan zaten hitawk hmun in Merry Christmas le Happy New Year tiin nan kut nem ka lo kai. Kan dothlengnak khal a rei vivo thlang nain ti vekin dungsip thei kan si nawn lo. Hmai hi kan nor rero cu a ṭul ih kan ral donak khalah ti khatlam ah politic lam in khal a feh rero vekin kan ralkap pawl khal in nasa zetin ralhrang do in tu caan khalah Christmas ni caan khalah hramlak ah ral an do rero ih MJ lai vek deuh kha si ko. Khatlam khatlam in meithal puak cu khatlam tlang in vainim kan puak vekin khi awn rero caan len bom kha tum pipi rung awn ringpin kha a ra awn ṭheu ih Christmas ni caan khalah an cawl thei lo, ral an do rero a si timi kha ka run lo sim duh ih mipi khal in nan tha in thlahsak siang loin hmai kan nor tlang cio pei uh. Hmailam ih in run sawmtu pawl in an sim vek thotho in khan ka run lo sawm duh ih cumi ka run lo sawm duh phah ralkap ṭuan hi an hreh zet cio ih an paih lo ih tui kan nau le pawl khal, kan ralkap pawl khal cu paih zet ih ra kha an si lo ih, hmansehla kan ram zalennak hrangah a ṭul ti ih ra kha an rak si ve ih kannih kan ṭhana chup kan ti ding ih leilet in kan khual ka rak tlawng lai ah khan khua pakhat ah khan ka rak cawl ih khawmpi kan nei an ti. Cumi ah yibu kan lei furpi a si, kei khal ka ciar ṭheh. Cule ka motorcycle ih mawngsaktu kan naupa te kha kum 17 lawng a si, ziangahtile 18 kim lo ih ral hmai kha kan rak norter lo khatin kum kim lo kan ti ding ti kum 17 nih khan khatin bike kha i mawngsak ih anih khal a lu hi a ciar fiapfiap ṭheh a zaten. Cucu tidai kan ti hal ih khuasik tla, khuasik pha khatin yibu kha ka lei ih cumi ah dunglet ka vun her cu khami motorcycle ih mawngsaktu kha a lu volleyball hi an beng ih an au hluar hlo ih khatin an khat, an khat in ka hei hmu cu ka zoh ih, aw, kei nunau a simi le hitawkah kum kim lo a simi in ruahsur lakah hitin ram hrangah tiah kan rak vak rero lai ah hitawkah cun volleyball queen khat in volleyball beng in. Mitu motorcycle sinen than in na zoh zawng ciang kha na aw a tang ih khanah fang in na ṭongmi kha a thupi zet ning tiin ka ruat ih na von nolh sal pei maw kha tawk deuh in. Awle, lungawi. Khatin khual kan tlawng ih ruahpi in in toih ciar ṭheh, cumi ah khan ruah a han phang kha si, kan ti tla hal phai ṭha si, thun phah ding khatin kha kan vun ding lai ah khan dunglet ka zoh ih ka bodyguard pa te cu kum 17 kha si, motorcycle ih mawngsaktu kha si ti. Ka ruahmi cu kei tla nunau ka si, cun hinah motorcycle ih mawngsaktu hi kum kim lo nauhak kha si. Kannih ruah lakah hitin kan vak lai ah dunglam ah volleyball queen khat in mipa pawl le pacang ṭha ṭha pawl an au hluar hlo ih volleyball an beng ih an nuam aw zet ih cu lak lai ah khan ka nau motorcycle ih mawngsaktu kha ka zoh ih khi ka ruahnak ah pakhat te a hung lang. Ka thin khi a rak nuam lo zet. Ih kan nau le pawl ram hrangah hitin pumpe aw in an ra lai ah a hrekkhat tam sawn cu ti himi tlangtluan ah hin ziang a si. Volleyball queen ah cun lungawi zet le nuam zet in an au hluar hlo ih an lek ih an khat ih a kiang khalah pacang ṭha ṭha le tlangval ṭha ṭha ka hmu cun hihi ralkap rung ṭuan hai sehla a va ṭha ding ve ti, nan rung kai seh a va ṭha ding ve ti kha a si hmaisa bik ah. Cule ralkap rung ṭuan ding kan ti tikah khan kumkhua ṭuan ding kha a si cuang lo. Cule uniform kan hru ih meithal kan kaih hi thihnak khal kha va si cuang lo. Tuni tiangah a dam rero, a nung rero mi pawl kha tampi an um lai. Minung cu thi leh ding kha kan si, kan thih ni a kim ahcun kan thi thotho leh ding ih kan na ding i maw, kan thi ding maw, accident in maw kan thi ding, lo le ralkap kan ṭuan ding khal le kan thih ni a kim le lawng kan thi ko ding. I cumi ah kan thih dan ah hi sunglawi zetin ram hrangah tiah thuanthu ah rung tangin sunglawi tein thi ding khal kan hril thiam sawn khal kha a ṭha lo ding maw? Khitin midang nau le pawl i hnarin thawthaw in midang hi anih mi fapa duh an si ve, mi fanu tuat pawl kha an si ve, anih pawl hmuah ralram ah le khuasik lakah hitin an vak rero i a hrekkhat cu cumi ah volleyball buin khat zetin le um men in kha um thei khal kan um rero lai. Cun kan ram a si lonak hmun ah tin raltlannak hmun khalah a hrekkhat tlangval tete ka hmu i zu an ri, an ve lo bet ti vek kha ka hmu tikah online ah nan rak hmu ko ding. Kha vek tla kha a ngaite cun nu le pa in hi kan fate zu ri in hitin an vak i khatlam khatlam in ṭhinghar in um rero hnakin teh ram hrangah makhat an rung ṭuan le ṭha lo maw, kumkhua an ṭuan ding kha si lo, kum khat kum hnih te anih caan khal an rung ṭuan a si le ralkap tampi kan um a si le cu kan thazaang kha a cak ding kha a si mai i cumi hi te a ṭha sawn lo maw timi te kha ka run lo sawm duh. Cu rualrual in Thawm khimi in rak share sak thei pai maw, kan nunau pawl ralram, tu nai mizan ti ni ah khan ka rak zuk mi si ti. Khami, himi cu kawrhlum mipi nih in rak leih mi, kawrhlum in leih mi si i MJ lai i kutke le khimi a rak petu pawl, kan ralkap pawl khal in kawrhlum nan rak leih mi tete kha an rak co i an rak hruh ve a si timi kha kan run sim duh i lungawi thu khal kan run sim duh. Cun a dang, himi khal kha tindan training an ṭheh i an training laknak kha khua sik zet khami hmun ah kawrhlum nan rak leih mi kha an rak hruh i himi hi tisa an Next in feh sak hrih aw. In feh sak hrih aw. Aw, himi hi ka run lo hmuh duhnak a san cu kan farnu, kan fanu rual pawl hi an si, kan nunau pawl an si i bomb hi an tuah rero. I curuangah ka run sawm duh i mi tu nai ah kan CCUSA i secretary khal in cu na deuh in cu a run lo sim hai ko i kan nunau pawl, kan farnu pawl hman in hi bomb an tuah i hitin an tuah rero lai ah pacang ṭha, tlangval ṭha pawl ramleng ah, ka ti ding i Mizoram le ti khi Zokhawthar lam le Delhi lam ah tlan in khatin nan um ding maw? Hinah nunau pawl in hi bomb an tuah rero. Ralhrang kan ram ah in nor rero lai ah hi an tuah rero i hna an ṭuan. Culakah pacang ṭha ṭha pawl le tlangval ṭha ṭha pawl volleyball kuin ah khat lakin volleyball beng in nan um rero men ai in hi vek tla hi nunau pawl in an tuah rero mi hi teh nan sia rem maw? Cun hi lam i cherry par ten a khuh mi khi drone an tuah rero lai si, kan nunau pawl thotho an si. I himi drone thawn cun himi a kiang i bomb a tuah rero pawl khal nunau an si. Cuvek thotho in kan ralkap mipa pawl khal in an tuah thotho. I himi ah hin nannih teh ram hrangah tiah hmakhat caan tal nan rung pumpe aw thei lo maw timi te kha ka run lo sawm duh i nunau hman tluk lo ti vek hrawng in khin hlanlai ah cun thin ziang kan ti ding, tahṭhimnak ah khin an hmang ṭheu vekin kha vek khal kha kan miphun in kan cang ngaingai ding kha phan a um i ziang kha lo len nan pum rung pe aw dingin le ram hrangah caan khat te tal, hmakhat tal training rung kai in ralkap rung ṭuan dingin kan lo sawm duh i ramleng i Zokhawthar lam, Aizawl lam, Delhi lam a tlan pawl tla kha rung kir sal in hinah nunau pawl in an tuah theimi khal nan rung tuah thei ve ding ti khal kan zum i himi khal ah kan lo sawm duh ve ti khal ka run rel duh. Cule mipi pawl nih nan rak pekmi kawrhlum tete tla an hruh. Kan nunau pawl kha mitu i zuk ah khan an hmu ding i, khami ah hna an ṭuan rero lai khalah khai kawrhlum tu ṭum i project tuahmi sungin an hruhmi a si timi khal kha lungawi thu kan run lo sim duh. Cun training kuin an ṭheh i, khimi ah khal kha mipi hnen i lungawi thu video clip tein an run an ṭul, cule kan intelligence pawl khal khualtlawng i vak phah an si tikah kawrhlum hi an ṭul ve thotho lai a si ruangah kawrhlum khal in run leihsak hrih dingin le nan duh dawtnak thawn nan run tuam hlum hrih ding khalah kan run lo ngen duh a si. Cule mitu ah vanzam kahnak project tin khan kan run rel i, hmaisa khal an run relmi kha a um i, himi vanzam kahnak hi a thupi zet i, hmaisa tampi an run rel zo. Curuangah rel ciamco ding kha cu ka nei ciamco lo nain ka run sim duhmi cu mizan ah khan Cinmual tlang va lan deuh tlun ah khan vanzam Y le E20 kha pathum rori an zam. An zam rero i ka zoh i khami ah kha ka ruahmi cu himi tal hi kap thlak ṭheh thei sehla, himi tal hi ra lo dingin kham thei sehla, kan khimi kan ralkap pawl khal an thah tho zet ding i bet hlei ah khai vanzampi kan vun kap thlak thei le himi pathum sungin a pathum ten a tlak sisin ah tla cun an supply nak pawl cerek an run thlakmi pawl, rawl ei in ding an ralhrang pawl hnen an run thlakmi pawl kha an run thla thei nawn lo ding i an sung ding, an let hniauh ko ding. Vanzam iang tlukin an nei, vanzam bom iang tlukin in thlak i, vanzam pathum in khatin in hung hel hmanah kan ralkap pawl hi an thinlung cu a cak sawn, an ral a ṭha sawn timi hi cu ka run rel duh. I thinlung a cak sawn tu in a neh timi kha MJ lai ah khan khi tete an thawng lengin an run thlak hmanah khan nehnak kha an rak ngah zo. Tu khalah khuasik lakah Christmas mi nuam aw rero lai, Christmas puai lai khalah ral an do rero i, an tha an thlah lo i van khal in a hel rero. Cun cumi mizan i vanzam pathum khatin a rang tein a hel rero hai mi, Falam nisuahnak lam pangah ti, E20 le Y12 thawn pathum rori in khatin khi a hel a vanzam pathum in khatin a hel rero lai lakah jet fighter hi an ra bet lai. Jet fighter in a hun hel i bom hi a run thlak thotho. Cuvek kha si tikah vanzam kahnak hi kan ṭul zia le mizan i khati an khi ang te ding transportation an supply awnak an rawl le an cerek a run thlaknak pawl tla cu rak siat thei sehla cu a tang um pawl cu an tha sia zet ding kha theih cia a si. Curuangah kan zaten kan ṭanrual a si ahcun, lei thei lo, ti thei lo kha cu a um lo ding i, curuangah himi cu kan zaten kan ṭang hrih pei uh tiah khan kan run lo sawm duh i, iang mi vek vanzam kahnak a si, iang vek meithal a si ti kha cu hitawk in kan run rel hrih lo ding, kan run rel lo ding, in rak theithiam hram uhla, sinan mipi i nan paisa sumpai dollar fang 10 te maw, 100 maw, 200 maw, lo len, iang zet te nan rak thawh khal i kan zaten kan khawm ding i, khami kan khawm mi in khan kan lei ding i, a result a ra suak tik le cu nanmai contribution a tel ding i, nan ral donak khal a ra tel ve ding a si timi kha run lo sawm pha in hitawk hmun in ka ṭong ka run cawl hrih ding ka lungawi.